Habura iki? Ikibura twaradebukiwe, twarakoze cyane, turitanga, kandi ikiduca intege nivyo vy'ibi nk'ubu vyabaye uno munsi. Kubera burya ubundi ubusitari buraryoshe, ubusitari buraryoshe. Nk'ubu abantu bari ngaha bose, buri muntu wese yashaka kuba umusitari. Uravye DJ Philbyte wamukoma agashaka kuba umusitari, akwereka yuko umengo nawe ashaka imbere y'abategetsi, imbere ya perezida, imbere y'abategetsi bari batandukanye, agomba kurya hit. Uravye Ami Pro ashaka kuba umusitari. Ubusitari buraryoshe, turabushaka. Uravye umwana, umuntu wese yarafise ikintu ajejwe ngaha. Sunny Stars. Turabaha ikaze nshuti bakunzi, mwaba mudukurikira, mwaba mudahengeshanya kutwereka urukundo igihe cyose mugenda mubitwereka mu kugira subscribe, mu kugira like, mu kugira comment. Nuko mwama mubibona rimwe na rimwe dukunda kwakira umuntu umwe, tukamuganiriza, tukavugana ibi na biriya. Uno munsi tugiriwe ibakwe ryo kwakira abaririmbyi batatu bose icyarimwe, aho rero kandi bose ari abaririmbyi b'Igitega. Niba abaririmbyi mwamenya, niba abandi bakora ibi na biriya kugira ngo mwiyumve ko Igitega hari umuziki, ni nouvelle génération. Aha ndiko ndabaraba, ndakwibutse ko dusa n'abakiriye umugwi Amahunja Music, ariko kandi bari kumwe na AZ Mushimire Zizo Bebe, umuririmbyi yatwaye ihiganwa Sunny Stars Award ku nshuro igira kabiri. Turabaha ikaze bro. Muragize neza, murakoze. Umeze neza? Je mfise imbeho. Byari bwacike n'umunsi n'umwe ukaba uri muri stade nk'izisa? Mbe muri stade ntari umukinyi man. None uno munsi wabaye umukinyi? Ni ukubera yaje ibintu bidundagirika nk'umuziki, ariko wari umuziki nyene. Nta mupira nigeze ndahabona, kuko iyo ndahawubona natera nsohoka. Bamwita Short Number, aha kuva mu mugwi Amahunja Music. Umupapa w'abagore bangahe n'abana bangahe? Nako umugabo w'abagore bangahe, umupapa w'abana bangahe? Umupapa w'umugore umwe n'abana benshi. Abana bangahe? Bararenga 100. Bro, wa muntu wenza abana. Aha so wenyine turi kumwe n'undi musore basanzwe banaririmbana no mu mugwi Amahunja Music. Turaguhaye ikaze bro. Ndabaramukije cyane, ndaramukije n'abakunzi ba Sunny Stars TV. Yego, uramaze kugira subscribe kuri Sunny Stars TV? Yego, ndakunda kubona ibiganiro, ntagize subscribe nagize like canke share. Share yo na like ndavyibuka. Muga subscribe nturavyibuka? Sindavyibuka. Subscribe no kugira iki ka bro? Subscribe. No, ni abonema, icyo bita abonema mu Gifaransa, hanyuma ni ukwiyunga, ni nko kwiyunga k'uwo muntu kugira uzoguma ubona utuntu twiwe ashyirako. Sunny Stars TV bashyitse ko akaganiro uzobona haduza akantu hariya, uba wiyunze kugira YouTube izohora ikumenyesha ati wa muntu ukurikirana ivyiwe yashyitse ko akantu. Voilà, nuko turi kumwe kandi na AZ Mushimire Zizo Baby. Bro, ni waririmbye kuri stage, abantu batari bake bariko baridoga. Ya fresh. Fresh? Fresh. Waretse kurimba kubera fresh? Naretse kurimba kubera umwanya wari muto, indirimbo imwe ni ntoya cyane. Je nabonye umengo sinoronka umwanya wo kuryohera abakunzi banje, ca ndabiheba, gusa fresh. Yes, na abasore rero turi kumwe murabazi muri Plus 257 Music Industry, cyane ngaha mu gisagara ca Gitega. Shatemba, nk'inararibonye mu rwaruka ruhari ubu, kuko watanguye kera kandi umaze gukora ibitari bike, umuziki w'Igitega muri no minsi uri kubona gute? Umuziki w'Igitega uri kugenda neza en général, usibye ko gusa hariho abatarawuhereza ugutwi. Niyo mpamvu usanga niyo tugeze ku ma stage amwe amwe, kubera bivaye n'abantu baba boganije imanza zimwe zimwe. Mvutse imanza, ni domaine dukunze kuba duhuriramo z'umuziki. Abantu baba bazoruganije, baba baziteguye, baba bavuye mu zindi ntara. Mu muziki rero novuga ko umenga uw'Igitega abaje kugira ngo babumve cyangwa ngo babugaburire abantu, baza bazanye akamwana wa mama. Ushobora gutahura gute umuntu aba avuye mu ntara yindi akinjira muri capitale politique, habaye ibintu by'igihugu, akaza nk'umushitsi? Uyo mushitsi nyene akaba ariwe baca bashaka yuko aza kuzimana ibintu byinshi kandi ari umushitsi. Tubanza kwiyumvira mbega yabitekeye he yaho yobizimana abantu? Umusangwa wenyene yari kwakira abashitsi, yabwirizwa kuba yogabura vyinshi. Bon. Ntitwanse kuvuga ngo ntituje kuri stage kuririmba ngo tutwagwe n'agashavu, ariko byatubabaje cyane. Baririmbye indirimbo imwe, mugabo nta kibazo, nta ngorane. Essential ni ukugira ngo twereke abafanzi yuko Amahonja Music tukihari, umuziki w'Igitega general, umuziki wo hagati mu gihugu, ko nabo nyene nubwo bashaka kubunigira mu menshi kuhari. Ariko Sat-B nawe yaririmbye indirimbo zibiri. Sat-B nimbaririmbye indirimbo zibiri, ngira ntimwavyitegereje neza. Yaririmbye? Ngira ntimwavyitegereje neza, nibaza bataririmbye indirimbo zibiri gusa. Aha. Yes, asante sana Shotnemba. Baxi, mwatanguriye, musa n'abatanguriye rimwe na Shotnemba kuririmba umuziki w'Igitega Amarozi muri rusange. Kubera iki utari kuravibra nka kera? Habura iki? Nturi kuravibra ku ruhande rwahe? Hari impande uri kuravibra n'izindi mpande. Impande uri kuravibra nizihe? Impande wakwamye nizihe? Impande uri kuravibra, twebwe abaririmbyi turiko turakora cyane kandi tuguma dusohora ibikorwa. Izindi mpande rero, mwe nama ndababwira, mwebwe abamenyesha amakuru muri nk'ama antenne y'amaradiyo yanyu, y'amaradiyo mukorerako. Antenne iguye, mwe muri ama antenne yacu iguye rero ni mwebwe abo ba DJ, abo wumva baduha ikibanza kuri scène. Niho nibaza nimba utabibona neza, nabo bajejwe kubibona. Muga twari turi ku bikorwa kandi byinshi cyane, simbira nkariya mu nganda zitandukanye bahinyanyuriramwo, uzosanga umuziki w'Igitega birateye n'ubwoba. Wumvirije indirimbo z'abantu bamwe bamwe, je murantangara iyo nshitseyo nkavuga ati: "Uwo muntu none tije babandanya banshira mu baririmbyi bakomeye gute n'ubu ahari?" Ugasanga hariho umuririmbyi ateye n'ubwoba, mugabo ntigera numva. Urumva muri make umuziki, aba bose turi kumwe, aba bashoti, jewe, aba turiko turakora cyane. Mubibona co kimwe nuko uno musore abibona? Yavuze gute? Yavuze gute? Wari urihe ka bro? Niho nari ndi gusa, ahubwo jese ivyo avuze ntavyo nemera. Avuze ati twe turi ku kivi, turiko turakora, ariko mwebwe ama antenne y'amaradiyo mwarakwamye kugira ngo ibikorwa vyacu bimenyekane. Ntababeshere, nta bikorwa bihari. Aba Mahonja nyine ndababwiye, ndabibukije gato, baribuka muri za 2018 19, Amibasi ari ngaho, ba Dabuje bari ngaha, ba Chris Biz bari ngaha. Hari ukuntu ngaho umuziki warahari, waravibra, barakora, nkakora, Dabuje agakora, Chris Biz agakora, umuziki ukumvikana. Gusa ubu nta bikorwa bihari, kuko Igitega haraciye ngira nk'imyaka 3 ata hit song habaye y'umunyagitega hari. Habura iki? Ikibura twaradebukiwe, twarakoze cyane turitanga, kandi ikiduca intege nivyo vy'ibi nk'ubu vyabaye uno munsi. Kubera burya ubundi ubusitari buraryoshe, ubusitari buraryoshe. Nk'ubu abantu bari ngaha bose, buri muntu wese yashaka kuba umusitari. Uravye DJ Philbite, wamukoma agashaka kuba umusitari, akwereka yuko umengo nawe ashaka imbere y'abategetsi, imbere ya perezida, imbere y'abategetsi bari batandukanye, agomba kurya hit. Uravye Ami Pro ashaka kuba umusitari. Ubusitari buraryoshe, turabushaka. Uravye umwana, umuntu wese yarafise ikintu ajejwe ngaha, yashaka kuba umusitari, aboneke mw'ico gikorwa. Ugaca usanga rero bigenze kuba gutyo, niko vyabaye, kuko nawe ndazi ushaka kuba umusitari, urye hit, perezida akumenye. Si jewe, ahubwo Stanislas TV Gate bana jewe. Niyo mpamvu kenshi uzoshaka uraba ibiganiro vyanje, uretse nk'iki kubera ari vue d'ensemble muri benshi, sinkunda kuboneka muri set. Yes. Umva, je sinshaka hit, Stanislas TV ige hit, namwe barishi hit. Kwico rero benshi bashaka hit, nico gituma wazubona umwe aza kubwira ngo ufise umunota umwe kugira we aje hajya aboneke. Nico gituma je naravye ati none ubundi bw'urimvye umunota umwe, ibintu vyawe ni usanga utagize ibintu vyawe uko wabiteguye vyiza, ugaca ufuma ubiheba, kubera urabona ubusitari buzodukoza ibara. Yes. Yes, rero nkuko mubibona turi kumwe na AZ, turi kumwe na Mr. Shotnemba, turi kumwe na Baxi Riniga. Nuko bo tuganirira byinshi tworara ngaha, ariko reka tubasezere. Mu kubasezera, mugire akajambo mubwiye, izi mpande zibiri, impande zitatu, impande uruhande rwa mwebwe mwibwira akajambo canke bagenzi banyu mubwira akajambo aba producteur, mwongere mubwira akajambo les antennes, ya ma antenne wavuga bro. Ico no ahubwo akajambo wovuga no ukabwira ahubwo abantu n'abajejwe intaro barabifisemo uruhara, kuko ntibitahuritse ukuntu ushobora gufata umuririmbyi w'Igitega ukamuhitana ku mukingo. Bon, ni ibintu byateguwe n'igihugu, par exemple ukaca umuhitana ku mukingo ngo urazoza uzoririmbe, nzoguha agafanta. Eh? Ako gafanta nturonke n'ukuntu na disquite kazoba kameze gute, ngo batubwiye uko nyene, batubwiye uko nyene. Ariko abandi tukaba tuzi ko bava i Bujumbura barishyuwe mu nama. Ibi rero nivyo bindi bica biza rero bica inkokora abaririmbyi batandukanye, aho kubanza kuvuga uti nyabuna dufate mu mugongo bano bana y'umuhira, eh? Tumenye ukuntu ico tubaha ko kingana, ariko bagishime donge kibahereza, ndibuvuge kibahereza intege kugira ngo babandanye bakora. Ukaca usanga badufashe ukundi kuntu. Ibyo byose ni ibintu bisa biza vyerekana ko umenga ivyo dukora ntivyo kwitabwaho. Kiriya gihe mugenzanzi yavuze izi gihe c'aba Mibaso, c'aba Double J, nuko hajya hariho abantu bitanga aparuvanye gukoresha umuririmbyi uwo ari we wese. Ntiyaraba ngo narakoresha umuririmbyi muto, baravugana kaba ari gato muga akakaronka, kandi ugasanga biriko bibahana hariya hana hariya. Ariko ubu ushobora gusanga witavye amasonga nk'atatu ugasanga nta nothing. Yes, ngira ngo imyidogo y'Abanyagitega. Shodemba, njo aha akajambo ka nyuma, bro. Wavuze mbwire twebwe abaririmbyi. Abaririmbyi ndabasaba tubandanye. Umuririmbyi nyamuririmbyi abikora nk'ingabirano yiwe, ntadebukirwa, ntadebukirwa. Icyo nari navuze, Eizi yameze nk'unyunganira naho wamenga arampinze. Muri make, abaririmbyi, icyo navuze ko tuguma ku kivi, tuguma twandika utuntu, mugabo aho tudukorera naho tuvugira niho naho ubona umenga nka Eizi ntaherutse gukora igikorwa. Ndazi nta kwezi guhera atakantu yiyumviriye agashyira ahantu. Umwaka Imana yocana vyogenda neza. Rero ya mantene yagarutse kuri Amibaso, turabuze côté production iracyahobahoba, n'abagwizatunga bashiramwo imitahe sinzi aho bipfira. Rero ivyo bintu bibiri ndasavye kubo vyega ubona ico yokora, kubera umuziki muri make imico kama niwo mushinge je mbona w'iterambere ry'igihugu, ko tutagiye turasukamwo amabisi canke ayashushe vyose birazimya umuriro, kugira ngo indero igarukirwe, imico kama bigarukirwe. Nitwe twari tubijejwe, mugabo twe twakora tubara tuvugira namwe mwebwe ama antennes yacu. Ndateye intege ababikorana umutima wo gufasha. Hariho n'abacitse intege, baciwe intege n'aba artiste. Simenya, ariko ndateye intege abagumije uko kwihangana. Ndazi nyene tura gusa sindamenya ingene umu artiste ashobora guca intege umu journaliste. Wogenda ukambwiye. Yaje waranciye intege igihe wanyitwarira ngo nakoresheje indirimbo yawe muri publicity. Wandenganije ndakwitwariye, uracika intege mugure mwikosa ayikosa siko. Asante sana. Az, hari akajambo ka nyuma wovuga mu minota mike, kuko abandi bavuze amajambo menshi? Ya, je sinkunda kuvuga menshi. Je akajambo ka nyuma ni kuri côté y'aba artiste. Aba artiste uko twabikoze twitanga, tubandanye twita ko umuririmbyi ahura n'abaye n'ibintu byinshi bimuca intege. Ntubi bibaye aba mahunja ntibaca intege, ahubwo dukore ibisigaye. Abo bashaka kuba abasitari nawe tubihoze, twe dukora ibikorwa gusa. Murakoze. Asante sana, turabashimiye rero mwe mwariko muradukurikira. Ndabibutsa yuko mwogira subscribe kuri Sanisa TV, gutyo rero kugira ngo ibikorwa byacu bandanye bibashikira naga. Sunny Side.